Ahanbamaktada channel asigi maikaidagi mayambu taram nokchari. Ngasi sohanagum yamna nungaiba Wari Macha ama mayamgidamakta puduna lakchari. Wari asigi mamingna Mihaatpa Huranba. Wari asibu ibirakpana Lingjel. Khamba amadi thoibi matai manauni. Makhoi anido phana yamna lairajarabaso yamna nungsi sana leminajai. Khamba lairba majani. Mababungde lekhidre. Solabi mama adaso thoibine heklo honglakpaga pangkui kuidana makhoi mayambu thadokduna chatkre. Thoibi mapuriba khamba yamna wajaraba misak amane haiba khangi. Maram aduna thoibi matam pumbada mapuribana nungaigadaba wahi wata amade phajaba thaugalon khaktana mabu okpirami. Khamba phana yamna lairba misak ama oijarabasu magi nupibu yamna luna tawjarami. Thabak amata sualamde. Khambana laukhara kumduna migi mayamda singkhara khaiba chaduna pumnamak hotnarami. Thoibisu mapuribana magidamakta hotnabiriba mayam aduda mangondagi hena henba kanasu leitre haina khanjarami. Naumagi numit amada khamba thabak wana namidang wairamda hanjilai. Mana halakpa matamda magi nupi thoibi leiramde. Matau aduda yanakha amade kadai da magi nupi leibra haina yenglaklami. Magi nupi leibagi khudam amata phangkhide. Khamba namidang wairam aduda kangaunana mangol aduda famjana lei. Talak aduda magi nupi thoibi konthongdagi changli. Madu ubada khamba thuna sensilei. Yasanglakpa matamsida nangbu kadai chaluribano ba. Aiso nangna thabak wana subado yengba ngamde. Aduna aiso angama thabak amatang chatlubane. Yamna waba thabak tinateda. Chengkhaiba yaurubane. Mi ataiso loina yaune. Aina kari amata chatkanu haraga ngasidi ngasi oire hayengdagidi chatlagano nasawana bane adugi sarupade potharaga leyo. Nangde thabak subasi yadabra nangi awabado aingondaso chaina phawi aikhoi ani punna waminaraga nungaiba punsida hingminase chengkhaibasibu kayang waba thabakno mi ataiso loina yaunarisidi waba wadabagi wakhaktasu nate nangsa mauna ha amane nangi na sakna tawaduda matam sige phatraba miyoi singa siga ai wakhal sa nangi khanbada yamna wai aduna thabuk chatkano. Aima adugi oire aikhogi khul asidabo kanana kari tawnaga doribano mi mayam amaso leiribasibu kaisu dawrese naksuna isidi adum chatluge thadoiso memjasu loina yawi yumda tamina famjindana leibase ai pamsa pamdeda mige khara pundana wari watai tawdana leiba haibase miyoibagi mahausani aisa nangi nupine luhongdabi aibo kanana mi tarak tawribano adubo nangni hekta haiba ngamrane mi amana kari khali haibase kanana so khangma ngamdamani madunani aina nangbo yamna cheksilibase aigide lemhoriba haibabo taibang balasida nang khakta mangai nangbo cheksina senaba haibase aigi thawairabani aisu khangi nangna aigi damakta yamna khanbi haiba aisu nangbo mitna uba isarmakni haina khanjaribani nangna taba atopa kana amata aina ipuroibani haina khaloi mityang karan suchaloi adubo aikhoi ani hingnabagi damakta wakhalon di manase aisu nangsu aikhoi animak thabak kanna susi aduga sel kana tanse aikhoina sel yamna pairakanda isagi so mahi masing tambaki sel so tungsil hawa yaridana magi nupigi wa aduda khamba sumu monok laga aide ngan makai khanbu khalude aigi nupi side yung koibi leimarembi oiramledana karam kandano isanaga sumang sida chenchongdana ima pabung haidana kauraga sanaga dorisibo ho matam lakhini ye aikhoi ani giso matam do yaujingai sidane sel katna dal hause haying isa singna apama posai amada aikhoi na ngamda leita tawraga leido saru dungsi khreda aigi ni pise kyana marola matariba nongmagi yengningmane hengalakliba mitfam hongdana yengningba sakam haiduni yarise changasilao irumai thesabiroro aiso chai singa mukta thonglukige khambana ta hana kaurak lami amta ngai khone
Amu kari tawrageba khamba magi khongraudagi mana magi nupigi damaktane haiduna sabi belik ado puthoraklami se nangi ni haiduna aina sarakone kaigino paisa dingnaba leksam dandok luso aidi sanalupa singse kari amata pamjade yade nangse mauna hani ngaksamda lik amata sidabase yamna nungaite se sijiloba as paisa mangnaba mangja sanune aigi nupigi bo paisa tingja sanu likse araiba nate yengo lik asige samjanbagi araiba sida nangi mingi ahoba aduga aigi mingi ahoba siga haglibase masina aikyo enigi pusili punama pusili bani aina anau masigi maongse sabiyo haidana salibani mi edaidi kanaso sanadamni thaibi suma pureibagi maong aduda mana moglik ado handokro hairuba sungamdre hairubagi thauna se leitre maram aduna maso momonok laga mapureibana magi damakta purakliba lik adu lauraga ngaksamda sisilami yarabra phazare pakchabana igi nupise phare salao jangase matam siso thengjingkhre asumna thaibiso cha ising thongba chakhumlomda changkhre khamba su iru mai thajaba chatkhre namidangi chaklena do makhoi ani puna chaminari chak adu chana jana khambana hairi hayengde nangi thabuk tobo kayam kuigedoino ngasi halakliba sigumna halakadoribra hanbagide aikhoina haningba matamda hanba yaida pung amada lupa yankhai pungni piribase sundorase hayengse nang thabak do kharangana halo aide thabak lepa yaridori hayengse asardagi mi khar lakani mamangi thada aina makhoigi mayumda thabak suba yarubudo madugi selfie ba lakani hayeng thenba lakadabani aikhoigi yumso khangdabani mingonda hanglaga lakjarsani makhoi so heman khreda waba makai thabak suraga migi thabak selbo tha amagi matungda pirakpa haibasibu haunari brane aikhoina khungangi miyoini wa kaya ngangande haiduna yarani khanduna tawri bazala madusu chumlamloida atai imanaba singsu kana amata pinarakri tha amagi matungda ngairabadi sendoiso lising amu halakadoribane yamna so khanjingumsi phare chak sana sathokisi aduga phajana ningthina khanarasi hoi chak to khariyamna jaselo handakti isa su yamna sonthana ui mayang so yamna kangseli hoi jagi asumna hinga do tapna haujingkhri mathangi namita ayuki sak adu chathoklaga khambaso magi thabak adu chakkhri thoibi su sariba singdo sitnana lasilamlaga thabak amung yabu chakkhri thoibi thabak mafamda yobaga mau ani amaso ngatana laktuna cheng khaiba phau suba tabirami mau singa do thoibi lakpu ubada momonok laga hari mau fajabi lae isi sima santina napi oi beginning thiba haibado nang hekdai da ko thoibi ise hoi idhamsa hoina aibo pangthara thagat pi memi chana thagat bagi wana tine tasengna su phajai chamna leibada asuk yamna phajara di kerek labadi kayam phajarani rasina matum yariba dombina mu adugi wadi ekhoidi phane yamna chamara ke selabasu phajaba yaridaba napini as thoibiya nangna phajabase phajaida ko onthokna kalak chakhrida ko idhamsa so yamna phajaida mi khodingmak magi phajaba amamam galoinana poglak pangaktani memi sana thoibiya nang koina naha oiraga layuko nang ahal oikhinuko yamna pamui leisabi macha singa nangi phajabaga changjanaba yaba nate thoibi kari amata makha tarudre momominok tamangnoi talak aduda yum adugi mapu bijeta thoraklami haima thoibi nangsu yaruklabra hoidamcha ngasidagi aiso ngantana laklage handakse paisa su khara phibam chadre aduna aiso sel yamna tandaba yadre chumi naha oiringaidagi hauraga tum phawbagi oina sel mayam amata sinduna thamhogadabani hoidamcha ado ngasi agi thabak asibo karamba oigidawribano masigi phawase nangna suro asi hekloibaga amu kothoklaga bora asida hanjilaga thamnanaba hoidamcha
Wa asi hairaga Thoibi phau adu suba hauраklami. Vijeta su maruki sel thinba chakre. Talak aduda lekai gi yu nisada lai churaba nupa amakhak masadu hairaga changlaklami. Vijeta. Oh Vijeta. Memisana santida chirol toraklami. Masigi maichau haiba nupa se amuk laglido. Masakse uningdaba na loire. Santina. Aduni harise. Setli chariba phizol asiga ngausinariba thakliba yu asiga masibu magi nupinaga mama mapanaga kari amada habidraba zalo phanabu kuirene makhoidaga chatkidaba kadaidagi nupinoda magi matawasida magi nupido leiba ngamdadana mapamda hankrabani macha nupa adusu mapabunga lehaurabadi soidana mangba tari khanduna ukredana mama adusu ahal leinani haujisu masando yamna solibani Kari amata mamagi anabaga yengbiba zanate. Mana thopa yu khara thaklaga ngausinaraga chatpa haibasini. As memisa nangdi maga yum thangnaraga leibasi yamna waramgani bo. Mama do yamna nungaite. Apopu masa makna asiguma lisat asibu chalaklabadi as khangdrada. Nangai khogi isa singaduna hayeng karam thougaba. Khallubada idi wakhalse wadaba ngamde. Memisana Khangdrada karibu haidongno ngasina kari hayengna kari hauzik wariba mayam asina matam amada nungaiba lakhigadawribra natraga adumak wana lengadawribra lakhini aikhoigi sunungaiba matam soidana lakhini isor leitaba nate memisa mapu mahangna soidana aikhoigi awabase ubiramgani somda nisana haigatlaga maichau mangonda phamdana leirami Thoibina wana fausubudu urami masak matau phajarabi saban chumbi adu ubada mamit adu kuptaba makhai yenglaga leirami haife Thoibina mako adu leithoklubaga maichau na mangonda yengduna leiramba aduda mahak masanda yamna hainadaba ama phauruklami memisa sunga sai makhai maichau na Thoibibu yengduna leiri haiba khanglamde maso haife tang onthoklubada thong adu ure memisa phuk hogalaga Thoibigi manakta chakhirami Thoibi hause ai subirage nanane natamja santi hoiga puluru memisa gi wa aduda Thoibi sor sang na honthai Thoibi na chakhiba aduda ngaisaude chathaningdabana masadu kholi Thoibi bu yengjabaso phangkhidre magi mamangda mau anoiba aniduna phamjillabanina kari amata mahak ukhidre upai leitaduna mahak mayumarkai panglage haina khalaklami talak aduda Vijeta su hale hai maicho nangdi sida kari taramlibano Ai nangondagi sel khara pugi haidana lagliban leite kadaidagi selno nangna mamangai pukhiba sel singadusu singba ngamdri nate nangbo thabaka khara sudana hingnaba lambi ama thiyaunaba honaba yadabro imasu phanadi hal oire masado yamna soli haina pautai oi su thabak do tauruna bakanna thibani pangdadana yamna wana liliba misakni Nangi nupisu nanga leiminaba ngamdabadagi chakredana haujikti nasasu nupisu tana amata leitrabanina nomagi sinjaki amuk thiba horaklaba as nupi angangi waga palakanda chatningaga chachakhisan makhoina aiga leimina ningdre haidana chatkhrabadubu aina amuk khamlugadawribro kanade sel kita piro ai athubi matamna singake hai maicho nang khara thuna chakhibana fani ko ngahan mu pukhiba sel mayam adusu amata masi lengri kanaroi yaukhro adugi mahut nangna laiba yumdo aigi oijingaida aigi sel singado yamna athubu matamda singau maisau du khumpham khangdraduna mayumda hankhre nongthalgi matam adu yauselakle Thoibina haireklami ithomcha hoi ai hana yaujaramlage ngasidi ipuroibana asaradagi miyar khara lakani haina hairami madu unaba nang haudrabadi khara khudong charoi memisana hoi yauro hayeng amuk pulasido hoi adudi ai chasarukhige wa asi hairamlaga Thoibido mayumai kai pangkhre mayumda hek yaubaga mangoldo amuka waisitoi yumgi nakandasu uwa haubanina noksina khajiktang hek selakbaga una paisilei wa hek season baloibaga nupa anikhak konthongdagi changlei yumsibu mi lebro Thoibi somda imungda sumje thamba changli khonjel adu taraduna imung adudagi haireklami
Tari tari, ngihakta ngay biramo. Nupa ani deso waman kibana, Mongol de hekta pamtay. Thoibi sa makusas sa hamdok laga thori. Mathak to hina kakat biro. Nupa ani do onthori. Thoibi ubada makoy ani do ungaw ngaw kre. Chawbana khombada chirol tawri. Ida, masigi nupi shimade tasek na ngaw re oiba. Kari khufajano. Mawamani kainaga thajademi. Adune, khunggang sida asok ngamna fajakrabi. Nupi ama bu leirumgani haibse. Aidi mangda famanglu de haba. Sati nadi fajaye. Aigi sargi nupi da diba pura hamengumani. Makhang waheuda basi chakreda. Chawbana, kambasa. Maray ba ontok na pagkreda. Nupi masak asok ngamna fajakrabi amasu. Magi nupi wana pangjari basa. Kaya da laibu pagrabano. Thoibi nupa ani duna chibon ngang ba aduda ngaklami. Matakta kakat piro. Pagsida hekta fambiyo. Nupa ani do gyan khangta tari. Yarni da. Ekoi atopa yumthang na badaso chalugadaba lairi. Aduna matam kuina tinthaba yabagi matam ado leitre. Khambagi sarse amukta pithoge haidana lakpani. Masade leibu de kadai jakibagi mabo. Made thabak jatkhiye. Namidang wairamda halakani. Seldo aingonda loksello haidana hairame. Nupa ani da thoibigi wa aduda mamito yengne. Fari adudi. Ekoi mohan krage. Sel se lahoro. Chawbana sel ado thoibi da pirame aduga makhoi ani do haife mamito tunglom da yenglak chakre. Asamna sahar dagi nupa ani do khulgi khangnaba yum amada ahing laktuna pantharami. Namidangi matamadu yokselai. Mayam pumba chak ising sanaba loire. Chawbusu magi famung de hiptuna leire. Khombasu magi famung de hipli. Makhoi ani do thoibigi wakhanda tawduna leirami. Ngasagi napido karigino. Aigi misida uduna ta leiribasibo. Wakhanga leitadre waibo. Aibu magi mayumda chalusirane. Adubu kari hairagano chalugadoribasibo. Wahang amata yaudana changlubu yare. Ngasi ahingse tumba yaridorida. Wa asi hairiga chawba tamina thokirami. Samdasu khombasu masando tufam khangdana. Nakal amaramda amaramdo amuon daudun lairami. Tumbasu yade. Kaino in daudusibo. Thoibidubo chaka chakrabazala. Aibu makhoida chalusira. Mapurebusu halaklamani kanade. Paisa khara walhaure hajilaga hekta changlurageda. Aigi nupidadiba masak phabo ningre. Wangang sangang naga phatriba matha saide kanade. Thoibi hoida amukta chatlukige. Asumda khombasu tamina thokre. Yamna langtaknana maisauso thoibi wakhanda tawduna leirami. Thoibi sibu lairembiga oirabazala. Karigino. Aigi thamoi asina mabu yamna nungsiuribase. Mahak luhongre haiba ai khangi. Adu boygi wakhalusidi magi damakta khangano haiba yaraktre. Aina aigi nupibu khaina khiba adusu thoibigi damak khalaga tawkhibani. Kanade. Ai thoibi hoi phawbadang chalukige. Wa asi hariga masu thokirami. Solagi mama adugi damakta kari amata thausabi baga nate. Somda thoibi mapuraiba halaktabagi mathai nungai charamde. Kari tarabazano. Hausi phawba halaktribasibo. Ngahan makhaide nganna adam halakpani. Ngasi sibo kari tawba yarabazano. Thoibi sum wakhal tawringai melei thongal digi changlei. Thoibi ngasidi khambado ngairano. Mado thabak thadokpu yadadana ngasidi khara thengna thabak suba tari. Lekpasu aikhoida lekhalage. Hayeng sei ngantana lakjarani. Thoibi wa aduda yamsida mathanda leibado kaya nungai taba phawrami. Adubu ahal aduda karamna magi thamogi warol adubu hairuni. Yaningda khumlei. Hoi khura kaisu kaidida. Mathangi namini khamba magi nupido ahingado ninthina pothana leiramgani haiba kaya thajade. Maramaduna ngantana hagwatpaga mayum makai panglaklami. Mayum yaropaga konthongado tektuna leirami amade lapna magi mayum ado thong hangdoktuna su leirami. Mataw aduda khambasu khajiktang di masada pakhatpa pharuklami. Khamba sensen khirami imungda hek yaropaga magi nupido thangna thinduna taraga leirami. Mataw adu ubada khamba
masado chumna lepsaba phawba ngamkhidre laimaida mapi ira chena tuthakhirami Thoibi karino nangna tarmi basibo se mitong tapang ai hele karino nangna oiramni phiwa basibo ai bu kari oyu haibno Thoibi nongma khaki nangbu thadok tuna chalu basida nangna oiramni ba phiwa masi karino hayo Thoibi khambagi tengthang khol mayam aduda yomlona ba singsu sensinari amadi paw ase chawba khomba amadi mai sau su taraduna pakhana thaibigi mayum tamna chili lekai gi mau hal amana onthokna saminung silai khijeda ko tamna hingjari bi nabi asibo hek happy ba ngami da ko inaw thaibi bo hali ba misak ado soidana papu bo isano memi chana ngarangta harau harau na wari sana jaram inaw me suk minung silay ta na hatok piriba si bukari kino Mihaatpa se lem na thaba yaroi ay khoy Mihaatpa miyoy ado ba chairak soy na pise khamba ta sengna thamoy kai ba haibado oire Mihaatpa do bo dandi bi ba haibado di arai bane ay na soy na ay ginu pigi laman khungkane adabu yamna luri badi Mihaatpa do kanano haiba masak tak thorok ti ba se memisa yamna chingnana maisau da yenglak lami matawa da maichau mamaidagi humang marik chentherak pagum tawi maisau miya mamangdagi khara hanthakre chawba amadi khombasu mamit anidu yengne matin kut lawna yosali masadu nili sutawi khambana aina ngasi wasakle aigi nubi bo hatki bami sodo aina soidina cherak pigani aina mabu so hatkani mana lotuna kayam kuina lotkani Mihaatpa kanano haibado aina nongmadi soidina puthorkhigani mayamadasu khambagi wana hingzaba matawaduda mangonda amuk awabada awamba amuk thoklari pirari madu khalubada yamna nungaitaba phawrami asumna khambana sibiramba magi nupigi lik andudi magi nupigi mangak samda siramdre maduna maram oiraga mahak wakhal amadi phawraklami oh Mihaatpa duna hegi nupigi ngaksamda siramba lik ada huduna chenkraba adudi lik aduna egi nupigi Mihaat asigi matangda soidana kanaba puruklagani asumna mayamdo tengtha thoibigi asiba haksang ado mai thadokirami pumnamak loirabada lekai miyam adusu mayum da hanakre magi nupigi wakhanda laimal oiraba khamba mangol aduda angawba phizol aduga loinana phamduna ungduna leiri magi napada magi nupigi khonjar tamaktai mitmangda uriba khudingmak magi nupina nokliboi khalami khamba magi nupigi nuksibabo phajinduna thambangam laktre makhol thokna kamlei Thoibi ai bu warung na chalabra aina no bakdang yumda hanjilakta basida nang nei bu thadok tuna chatke haina khaliba karigino Thoibi nang amu halako ai nangi wakhal ta nang aure mapok simagi nangi nuksibado ifamdagi lapthoki kanu aina nangi nafamda wasakli nangi lamandi aina soidana singani Thoibi aina nangbu kayagi mating nuksijay haibase masina takani asumna mathangi namitagi khamba lambi chatba khuding miting naing seksina chingnaba miyoi khuding thigalakba hawraklami hapta am housingkri khamba magi nupigi ningjaba asibu thunghanba ngamla roidra haina khanbadasu mahak wakhal warami amade thoibigi misi asina sumaram oiraga khul adugi napa singsu nongmata yom thadawtuna chatnakhidre magi nupibu yamna seksina senarami nongmadi melai khamba hoida laklami khamba nangbuna sakra nungairabro khangdrada tada karibu haigadawribano ahigi nupiso aibu thadawtuna chakredo idom pusise hinghokhidra khanbada wadaba ngamde madusu sumi khandaba yadabane mayoiba khuding nongmadi chakhigadaba ngaktani magi laibagda tamlamba haiba simasu amani adu nangbo ngasi thabaka leitrabadi ekhoi dang hakta chalusiro ai singkhaigadaba kharsu lei nangna mukta mateng tawbiram khamba magi awaba khuding makta ta da melei natana kana saleite magi awatpa khuding makta mateng tawi oi dada ai lakjaki hoi ekhoi ani puna salasi nangbo phirol hongluki ge haibro ihani da dada adum chanaba tawrsi
Makhoi anido wari sana lakminarami. Lambida maisok sulai. Khamba bu ubada mamai adu nongkhatuna chatpa ngamde. Lonthaduna chatli. Melegi mayum adu yauri. Khamba law chango. Sidang hakpam. Ja han thakisi. Aduga thabukto ningthina tawrasi. Ngasidi aigi nupi su angang su nangwaijingni koi bisetlo ni haidana loina chathoknakrai. Wa asi hairaga khambana phamliba phampham adugi nakanda magi anaubu phurik kudam panbi ado lokthoklaga thamlami. Aduga chakhomda changkhre. Khamba melaibu magi mapabu makni haina khanjai. Magi phurik langthoklaga thambadu ubada thupchenbige haiduna phurik ado kanthoklami. Phurik ado kanthoklubada phurikhaw adudagi lik amakhak keleklami. Lik ado karisu khandana khumgatlami. Munna yengsiluba matamdadi lik ado magi nupigi oirami. Mataw aduda khamba wakhal mangna phamphamda phamthare. Talak aduda melei suthore. Khamba mai hauna saukhre lik ado melei de ulami aduga lik saganagno. Melei kari amata haiba ngamkidre masado pakhatpana sulore. Masilsu wangang bathokidre. Dada aina hangjari base nangodane lik ase ganagino. Masi thoibigi natra. Masi gi lik ase aina isana sajakhiba likni. Mase atay to bakanaga manaroi. Dada aina nangbu ipamakni khanduna asuk yamna thajaruba. Nangna ikhoida lakpa matamda aina igi pabung lakle khanduna khayada haraujaba. Aduga nangdi melei khambagi masing khangi aduna makhut adalona aduna haijari. Khamba ai yamna lankre. Aigi iralse amukta ngakpiyo. Miyamna wafam ase khangkrabadi ai hak soidina siba taragani. Ai bu ngakpiyo khamba. Wafam ase kanadasu haidokpigano. Khamba na wa makhatari. Mataw karamna aigi nupi nangna hatkibano. Asengmu wari singado aingonda hayo. Madu oiramadi aina nangmu ngakpigani. Melei do ipapa khana. Namito aina nangbu yumda hanjilaklaroi haina hairamlaba matungda ai yumda halage haina konthong phawbudi yore. Melei ahingi tanja aduda miyoi kana su ude. Amuk changlakle thong adu thile. Thoibi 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 mapureba khambani khanduna thong ado harauna hangdoi. Dada ahingsida kari leirage. Khambana magi pot ama kauri haina hairakpa. Madu amukta lauge. Nangnadi thamphom khanglar. Aini hekka changlaga yenglage. Thoibi su kari amata khaludre. Hoi dada. Melei changle. Aduga thong adu thingjingkhre. Thoibi gi khudang adu pairami. Madudagi thoibi sauna. Melei da khupakna tharami. Thoibi chakhumda chensinkhirami. Thang ama pairami. Thang adu pairaduna masado ngakthokjanaba hotnajarami. Thang adu meleina laukhirami. Thoibina amuk sauna. Melei da khupakna thari. Madudagi melei asawu phathaba ngamhaudaduna thoibibu thangna thinkhirami. Melei masado pakhatpana loire. Thoibi ngaksamda siriba lik adudi lemna manghanba pamui. Kanana su khangloi khanduna lauthoklaga thuna chengkhre. Somda khomba chawba amadi maicho lambida lakpada makhoi ahumda thengne. Ingangakne. Karino ahingsida kadai chatnaribano. Khomba amadi maicho khumpham khangdraduna tumba yadre haiduna hangchit langba tholakpani. Hallage haina taramibani. Hananaba tawrasi. Khamba wari singa du tarubaga hairi. Aigi nupigi izatpu ikai khumna birambagi damuktadi aina nangbu yamna thagale. Adubu punsigi oina halaklaroi mabu ngaichakmu yam ama puduna chalhankibadi ai pamde. Nangbu hatpa haibase aigi lengdrabu wasakne. Wa asi hairaga melegi mangak samado payaduna khulgi watana famda puraklami. Aduga kangsi khinglaklami. Miyamadaso generally. Mayam aina thijarakwa mihatpa do ngasidi fangle. Masanasu mihatpani haiduna haijarakle. Mabu hingna thambadi aigi nupina pamrai. Aina su yarre. Mabu khudak asimaktada hatpa pame. Memi sana hatkadabane khudak simaktada lamchat chamdaba makhoigamba kaya asidi manghangadabani. Mayam tumina lesenbirano. Mayam mabu halase. Mayam do yomsinduna meleibu hingna tamthina hatkirami. Haujekti khamba magi nupigi ningjaba pumba thongle. Adubu amuk hana nungsibi magi khonjal taba phanglaroi khalubada mahak nungaibu khanglamde. Mathangi namita khambaso
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯈꯝꯕ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟꯁꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯤꯄꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ꯫